Чӑваш чӗлхин кунне халалласа йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш диктанчӗ иртӗ. Унта тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хутшӑнса хӑйсем тӑван чӗлхене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарӗҫ. Унччен вара ҫыравҫӑсем валли конкурс иртӗ. Вӗсене диктант текстне хатӗрлеме ыйтаҫҫӗ. Ытти ҫулсенче текста чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер тата Марина Карягина ҫырнӑ пулнӑ. Маларах Леонид Маяксем тата Александр Артемьев ҫырнисенчен суйласа илнӗ. Диктант текстне гуманитари институтне ака уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫитермелле.